Jakhong niphai 28 arni, Langsomepi ICDS project under Department of Women and Child Development atum pen patirpi ponsi, Langsomepi ICDS asahem along cheroktok mate awareness amei kepadopon. Mei along aluhi aman pen kachetongdun Advocate Lokhima Engtipi, SGB Sarsing Teron, Headmaster Mithun Majumdar, ANM Mina Tissopi, ASHA Homsira Terangpi, Social Worker Kamal Ronghang, Adolescent Girl, 0 to 3 years guardians, Loringthepi Raikom asaikhi atum chetongdun. Non akai pirthe kainopik monit angbong kachepathi, monit angbong si hithi ahormu asot kejor, arta kave pen raki ahormu kerim, lapen osomar atum arta kave pen mobile phone ke-ot lahaihui pen kosonsi kachepajok thekji ma, chingrai thekji ma aphan pura penang an lam mei along chethanpon. Lasonsi Advocate Lokhima Engtipi pen pachini lamthe ke, arta kave osomar penang an piso ke-enji do, monit angbong kachepathi, bang aphan thek kere mate kali kardom hi-i pu kedin arta kave phone ke-ot keheno jongsi kenep long, arta kave pen raki ahormu kecho lahai case pulote ningkan ko-ansi hem kangsam kedo nangji, lahai aron alam penang an than pachini tekang. Lasonsi mei along ASHA, ANM, SGB, Headmaster atum pen ke chere thek aji pu ra anuttin pen ta lam than tekang. Bangso amei kepachunji aphan pura CDPO Julie Terangpi pen japonsi, Supervisor, Office Staff, AWW, AWH atum chelangpet pensi bangso amei ingsamjin pen pajutpon. Awareness meeting on human trafficking and its consequences. তাৰ ওপৰতে আমাক মানে awareness meeting পাতিব দিছে। তাতে আমাক তাৰমানে আকৌ resource person হিচাপে আমাক advocate বাইদেউ মাতিব দিছে, যাতে পুলিচৰ পৰা আপোনালোকে পাৰিলে আমি punishmentবিলাক বেলেগ আছে নহয়, এইবিলাক কি কি থাকে। বাইদেউ ক'ব, নহ'লে আপোনালোকে কৈ দিব পাৰে আৰু। নাই, নাই, হ'ব নহ'লে। বাইদেউ ক'ব, ক'ব, আপোনালোকে দেই। এতিয়া মানে আমি direct topicতে যাম আৰু। এই পানীৰ ওপৰতে আমাৰ বাইদেৱে ক'ব। जानिए, ये 10वें क्या होता है वो जानते हैं। 10वें ये है कि अवैध रूप से व्यापार करना, जिसे हम 10वें कहते हैं, और ह्यूमन ट्रैफिकिंग यानी मानव तस्करी, जो महिलाओं, पुरुषों और बच्चों को खरीदना और बेचना एक वस्तु की तरह, जिसे हम कहते हैं। আৰু আজিকালি ডাইনী হত্যা আমি মিডিয়াত বহুত পাওঁ, দেখা পাওঁ। আমি মোবাইল অন কৰিলে, নিউজ চালে, সেইবিলাক ডাইনী হত্যা তেনেকুৱা দেখা পাই থাকোঁ। গতিকে আজিকালি মডাৰ্ণ যুগত, আধুনিক যুগত আজিকালি সেই অন্ধবিশ্বাসৰ লগতো আমি যিমান পৰাপক্ষত আমি এই অন্ধবিশ্বাসৰ বস্তু আমি ত্যাগ কৰিব লাগিব। কাৰণ এই ডাইনী হত্যাৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ সমাজত ইমান যে বুঢ়া বুঢ়ী, বৃদ্ধ, তেওঁলোকে বহুতো মৃত্যু আকুতি ল'ব লগা হৈছে। কাৰণ আজিকালি আমি চাওঁ, কোনোবাই যদি আমি কিবা এটা মন্ত্ৰ জাৰি পেলাই সেই অন্য মানুহজনক যে ফু মাৰি পেলাই যে মৰি যায়, সেই বস্তুটো মানুহ এই আধুনিক যুগত আমি বিশ্বাস কৰিব পাৰোঁনে যে বোলে, অ। গম পাইছে ন বাইদেউ? মানে এই বস্তুটো যদি আমি যদি গুৰুত্ব নলওঁ, তেনেহ'লে যিটো আজি নতুন যি প্ৰজন্ম, এইবোৰ তেওঁলোকে এইবোৰৰ বিষয়ে ভালকে নাজানে। আজিৰ দিনত বহুত এইবোৰ মানে ভিতৰীয়া বস্তু হৈ আছে, যিটো নেকি আমি গম নাপাওঁ। আৰু যদিহে আমি গম পাওঁ, তেনেহ'লে আমি অকলশৰে আমি একো কৰিব নোৱাৰোঁ, হয় নে নহয়? গতিকে ইয়াৰ বিষয়ে অলপ আমি সকলোৱে অলপ গুৰুত্বভাৱে মানে এটা পদক্ষেপ ল'ব লাগে। যিটো নেকি বাইদেৱে কৈছে আজি যিখিনি ধৰক এই মানৱ তস্কৰী আৰু যিটো নাৰীৰ হত্যা যিটো আছে, এইবোৰক আমি বহিষ্কাৰ কৰিব লাগে। আৰু বিশেষকৈ যিটো চাইল্ড লেবাৰ যিটো আছে, ইয়াৰ ওপৰতো আমি সকলোৱে মানে বহুত এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ মানে এটা ষ্টেপ ল'ব লাগে। যিটো আমাৰ চকুৰ ওচৰত যিবোৰ